هيا on pardonne، قال لك on pardonne. الناس واش بك راح ياكلوك. Juste دكتور جمال، قبل ما نعطي la parole، هضرت على الجنسيه. Vous savez que حكاية تاع الجنسية هذه ça y est، بقاوش يهضروا عليها، ça y est، parle plus de ça، non، نحوها، mais parce que juste après هذاك il l'a annoncé، ils ont fait un conseil de ministres، ما هضروش عليها خلاص، بهدلوا برواحهم الداخل والبرا. Et انتصار للحراك، انتصار كبير للحراك. شافوا الشعب خرج، ايه سبحان الله، شافوا الشعب الداخل والبرا خرج، والجاليه كانت بقوة هنا dimanche dernier، ça a été dans toutes les يعني les télévisions. ردينا عليهم، ما تخوفوناش بالجنسيه وحنا رباتنا الوطنية. جمال. شكرا، ميرسي. ايتها الاخوات، ايتها الاخوات، أيتها الأخوات، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله. Azul، Mesdames, Messieurs, bonjour. Très chers compatriotes de la diaspora algérienne, très chers compatriotes de la communauté algérienne de France et de l'étranger, merci d'être là, merci d'être toujours mobilisés avec votre peuple et avec votre patrie, parce que le peuple a besoin et a toujours eu besoin de vous. Par contre, je tiens à vous dire que j'ai toujours été en réalité sur le même discours, sur le même discours, ثابت في كلامي، منذ le 17 février sur cette place, pour dire que la communauté algérienne, au nombre de 6 millions en France, au nombre de 10 millions en Occident, nous constituons une véritable force citoyenne et politique à l'échelle locale, dans les pays d'accueil comme dans notre pays d'origine. Et en réalité, nous sommes les véritables dignes de l'ancienne diaspora algérienne qui a libéré la patrie, qui a libéré l'Algérie. C'est l'ancienne diaspora algérienne pendant la guerre de libération nationale qui consacrait 80% de son salaire. Les anciens immigrés et les anciens déportés d'Algérie, parce qu'il y a des déportés aussi, ils consacraient 80% de leur salaire pour financer la guerre de libération nationale. Et nous sommes les dignes héritiers de cette ancienne communauté algérienne et par conséquent, nous sommes dignes, les dignes héritiers de l'ancienne fédération des Algériens de France. Malheureusement, tous les gens qui constituaient, toutes les personnes qui constituaient la Fédération de France sont décédées، الله يرحمهم. C'est pourquoi j'ai appelé, ça fait 2 ans que j'appelle sur cette place à la création d'une nouvelle fédération des Algériens de France et de l'étranger. Parce qu'il n'y a que l'unité qui fait la force. Il n'y a que l'unité qui fait la force. Et comme c'est quand nous serons unis que nous pouvons apporter une pierre à l'édifice de cette Algérie démocratique dont rêve notre jeunesse et notre peuple, dont rêve notre jeunesse et notre peuple. C'est avec notre unité. C'est pourquoi j'en appelle aussi encore une fois de plus, à tous les collectifs de se réunir dans une salle et de se mettre d'accord et de créer un espace unique de débat, un espace unique et unitaire de débat. Et c'est comme ça qu'on peut apporter notre solidarité à notre peuple et à notre patrie. Parce que sans l'unité, nous n'apporterons rien. Nous ne pourrons jamais apporter quoi que ce soit. Pourquoi? Parce qu'il y a parmi nous, il y a certains collectifs que j'appelle des intellectomanes. Des intellectomanes qui sont atteints d'une dichotomie. Ils sont atteints d'une dichotomie que le peuple en Algérie a dépassée. Ils sont là en train de crier. Vous criez l'islam. Vous n'êtes pas d'accord avec l'islam politique? Oui. Oui, je suis laïque. Mais je ne critique pas l'islam et les musulmans. Je ne critique pas l'islam et les musulmans. De même, d'autant plus que le peuple en Algérie, il a montré son unité. Son unité du nord au sud, d'est en ouest, et il a dépassé cette dichotomie. Nous sommes contre, c'est vrai que nous sommes contre les islamistes, création du pouvoir. Nous sommes contre cela, comme nous sommes contre les laïcistes radicaux, création. du système aussi. Nous sommes contre ces gens-là et nous les avons combattus ici, ici sur cette place, nous les avons toujours combattus. Mais tenons un discours de logique, un discours de raison. Parce qu'en réalité, en ce début d'année 2021, l'Algérie, il faut dire les choses, moi je n'ai pas la langue de bois. Et je suis responsable de ce que je dis. C'est vrai que l'Algérie, actuellement en 2021, elle fait face à d'énormes défis. À d'énormes défis, à commencer par des défis sociaux, des défis économiques, des défis géostratégiques. Et par conséquent, il est question de sauver l'Algérie. Et nous, en tant que diaspora algérienne, on n'a pas besoin de discours populistes sur cette place. Nous avons besoin de gens qui nous proposent, qui nous font de véritables propositions. Parce que cette révolution, c'est une révolution du citoyen. C'est une révolution citoyenne qui a montré son pacifisme, son civisme, sa responsabilité. Et par conséquent, elle doit réussir. Et elle ne peut réussir que si on tient un discours de logique, de raison, un discours diplomatique. بدون سب بدون شتم بدون سب وبدون شتم وبدون تخوين وبدون تخوين ما نخونوا حتى واحد كلنا جزائريين كلنا جزائريين وحنا on fait partie de la nation algérienne, que vous soyez immigrés, enfants d'immigrés, binationaux ou descendants des anciens déportés, descendants des anciens déportés, vous faites partie intégrante de la nation algérienne. Et tout ce qui concerne l'Algérie et les Algériens vous concerne. Donc, خاوتي, faites attention aussi quand vous écoutez les discours, je l'ai toujours dit, analysez bien ce que disent les gens. Analysez très bien ce que disent les gens avant d'avaliser. Parce que parmi nous, il faut le dire, c'est la vérité. Il y a des gens qui ne veulent que le chaos en Algérie. Il y a des gens qui ne veulent que diviser le peuple algérien et qui ne veulent que le chaos. Le chaos en Algérie. Et en réalité, ce n'est pas la diaspora algérienne, ce n'est pas la diaspora algérienne qui est la main étrangère. Par contre, il y a certains éléments même qui sont là. Ils ont des collectifs sur cette place et qui sont payés par l'ancienne عصابة, qui est en prison, qui est en prison, qui est en prison. D'ailleurs, il y a 3 ou 4 semaines, il y a eu la création de ce que j'appelle moi un shampoing politique qui a apparu sur cette place, un shampoing un en trois. C'est-à-dire un collectif qui était un, qui s'est divisé en trois et qui travaille pour cette عصابة. Il a été créé à Marseille et ensuite il s'est déplacé pour être financé d'Issy-les-Moulineaux pour arriver sur la place République et pour critiquer et qui ne veulent pas, ces gens-là ne veulent pas que cette communauté algérienne s'unisse, que cette communauté algérienne, nous sommes la seule communauté étrangère de France et de l'étranger qui n'est pas organisée. Comment voulez-vous qu'on arrive? On n'y arrivera jamais si on ne s'unit pas, si on n'unit pas nos efforts, on ne pourra pas être solidaire ni de notre peuple, ni de notre patrie. Merci, merci de m'avoir écouté. بارك الله فيكم. Brahim, c'est qui le prochain? Bravo, bravo. Abdelrazak. مور عبد الرزاق. يا اخوي. Donc 3-4 minutes maximum. السلام عليكم آه خاوتي اليوم كاينه حاجه نقولها لكم آه احنا اليوم ما جيناش ندير نهضرها plusieurs fois احنا نتبعوا الشعارات تاع الشعب هكذا اليوم الشعب شوف كاينه حاجه, je suis l'enfant du peuple هكذا, je suis l'enfant du peuple. الحمد لله يا ربي نقول زوج كلمات اللي ناضت في البلاد والشعب ماهوش encadré par des agoras ولا مانيش عارف شنو راهو يمشي وحده والشعب, le peuple algérien, il est convaincu من les slogans تاعو مخابرات ارهابيه تسقط المافيا العسكريه. الناس هنا راهم يجوا يديروا السياسه, ils prennent les gens comme des imbéciles. يقول لك لا لا ما عندكمش الشجاعه. ما عندكمش الشجاعه اللي عندنا احنا هكذا. ما يحس بالجمره غير اللي كواتو هكذا. ماشي هما اللي اغتصبوهم في les sous-sols تاع la sécurité militaire، وماشي هما اللي عذبوهم، وماشي هما اللي قتلوا خطفوا خاوتهم. C'est normal يهضروا الهضره هذه، وهما ال discours تاعهم limité هكذا. Slogan هذا الشعب تبناه. انا نتاسف على certains اللي راهم يديروا السياسه، يقول لك لا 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 لا. Normalement كون جيت يعني راك تقول انا سياسي وراك دير سياسه، تتبع توقف مع الشعب، parce que هما يخافوا يحبطوا البلاد، يخافوا من المضايقات تاع المخابرات. باش دير la révolution, tu dois donner des sacrifices. الناس هنا حكمه الحبس، هنا واحد فينا هاوليك هنا هاو قدامنا 10 سنين الحبس، محاولة اسقاط نظام الحكم. يجي هنا السيد ما عندهم والو، ما عندهم والو، يجي يهضر فيك ويعطاكي فيك. كاينه حاجه نطلعوا المستوى شويه، يجي يقول لك ما لازمش تقول مخابرات ارهابيه. وش معناتها الارهاب؟ انا نشرحها لك من الناحيه البيداغوجيه والناحيه الجزائيه. الارهاب وش معناتها؟ اي منظمه ولا اي مؤسسه تخدم خارج الاطر الجنائيه والجزائيه، خارج اطار القانون، تعتبر منظمه ارهابيه. ومن الناحيه البيداغوجيه، اي منظمه ولا اي جمعيه ولا اي مجموعه اشخاص يرهبوا ولا يخوفوا الشعب تعتبر منظمه ارهابيه. احنا الشعب يخافنا؟ ما خافنا. هنا يجوا ينعتونا بالارهاب، رشاد ارهاب، فلان ارهاب. انا الناس اللي راهم يهضروا الشعارات هادو انا نعرفوهم. هاوليك واحد فيهم كان يقول لهم vive DRS وتحيا DRS، عنده فيديو عنده قريب 11 سنه، انا جبته له. وحده هنا اذا تهضر هذه الهضره لابسه combat militaire، كانت حاجه بيت ربي ولابسه combat militaire وظل تسب فينا. كانت مع أويحيى، ça fait quelques années، عهده رابعه خمسه رانا معاك. هو يخدم، حنا نقول هامليك هامليك. انا حنا كاينه حاجه وحده، انا ما نخافش. الشعب هذا ما خافش عليه، حاجه وحده ما خافش، parce que الشعب ما راش يتبع الاشخاص ولا يتبع احزاب سياسيه. الشعب كفر بالسياسيين. الشعب راه يتبع les convictions تاعو، القناعات تاعو. الشعارات هذو كي قالهم الشعب، الشعب هو اللي يتقاس. او شوف واش صرا فيه. Voilà، ما يحس بالجمره غير اللي كواتو. خاوتنا تعذبوا، على بالنا واش صرا لهم. هنا يجي يخطب عليك ويقول لك انا سياسي. شكون انت؟ شكون انت؟ يحقروا الناس بالعين. انا نقول لكم حاجه واحده، احسن l'agora، احسن collectif هنا في la République من اللي بدا الحراك، les jeunes تاع الستاد هذوك، les jeunes تاع الستاد يجوا هنايا avec une bonne intention، يغنوا بشعارات تاع حراك ويروحوا. ما يخطبوا على الشعب، ما يديروا في les lives، ما والو. هادوك هما ومعيا ويستفزوهم ويبيعوا فيهم la police. هادوك هما الصح. الناس عندهم un projet politique. الناس هنا يجي تخطب وعندها خلفيات وعندها ايديولوجيات والاسلام عسكري. هام اللي رجعوها شغل brocante. هنا عيينا ما نهضروا وناديو بالوحده، ما حبوش. Mais الحمد لله، حاجه وحده كاينه، حاجه وحده، que في البلاد راهي dans le bon sens. الحمد لله، الشعب راه يغني في les slogans تاعو وراه ثابت، وما كاش تعطير وما كاش سياسيين راهم يسيو manipuler. تحيا الشعب الجزائري، راه الشعب الجزائري، تحيا الشعب الجزائري. هذه هي مخابرات ارهابيه، تسقط المافيا العسكريه. مخابرات ارهابيه، تسقط المافيا العسكريه. مخابرات ارهابيه، تسقط المافيا العسكريه. مخابرات إرهابية، تسقط المافيا العسكريه. مخابرات ارهابيه، تسقط المافيا العسكرية. مخابرات إرهابية، تسقط المافيا العسكرية. كاينه حاجه واحده برك، اللي ما عندوش ال courage ينتقد النظام en profondeur يجبد، ما ديش discours تاعك limité. حنا نضربوا في العمق. هذه هي، هذه هي مخابرات ارهاب، c'est des terroristes. هادو هما الممارسات هادو، les enfants putatifs. اسمح لي، voilà les enfants putatifs تاع Charles de Gaulle اللي ولا الكبرانة تاع فرنسا، ورثوا الممارسات هذه على الاستعمار الفرنسي في الجزائر. الاستقلال اليوم، جزائر الاستقلال، شوفوا واش راهم يديروا فينا. مازالهم يعذبوا، مازالهم يغتصبوا الناس في les sous-sols تاع la sécurité militaire. حاجة واحده، اليوم الجالية اليوم عندها دور كبير، يعطيكم الصحه. اكبر عقاب راهي تعاني منه الجالية اليوم حرمانها من العودة الى الوطن، غلق الحدود. Mais معليش، l'Algérie elle mérite plus grand que ça، تستاهل تضحيات وبارك الله فيكم. حاجة واحدة برك، كاين خاوتنا بالبلاد، جماعة les détenus d'opinion ولا اللي راهم في الحبس ولا اللي راهم هاربين ولا الناس اللي جوزت الحبس وراحت لها خدمتها، رانا كل شهر نديروا لهم collecte ونعاونوهم. اللي يقدر يعاون يا لو كان ب 10 euros، يا لو كان ب 10 euros، يمد لخوتنا سوريا ويحيى معروف هنا. خاوتنا في البلاد راه يجي كل سمانه، اليوم ما جاتش يجي، اللي يشوفها يمد لها. خاوتنا نلحقوا لهم دراهم ونعاونهم، وهذا واجب علينا، واجب علينا. هذه هي الكلمة الاخرى اللي قلتها لكم. يعطيكم الصحه، بارك الله فيك. مخابرات ارهابيه، تسقط المافيا العسكريه. الجالية برافو عليكم، والجزائر تفتخر بكم. يا الجالية برافو عليكم، والجزائر تفتخر بكم. يا الجالية برافو عليكم، والجزائر تفتخر بكم. يعطيكم الصحة خوتي، برافو، الله يستركم. اخ مراد. إذا زوارة أزول فلاون، السلام عليكم. يما لن سيني منو كان كيما يدي زوارة جمال عبد الرزاق زاد. Non, ça c'est bien. Voilà. On n'a pas besoin d'une mosquée, mais c'est Voilà. Je vous en prie. J'ai dit à ma copine, non, non, je ne te les achète pas, tu n'as qu'à demander à ton frère. Affolée, elle me dit non, ce n'est pas possible. Je ne parle pas de ces choses-là avec mon frère. J'ai dit ok, moi non plus, je ne parle pas de ça avec mon frère. Mais t'as pas le choix. Elle comprit vite le message et décide d'aller à la cabine téléphonique, on n'avait pas de portable à l'époque, pour l'appeler. Mais avant, elle avait bien préparé une belle phrase qu'elle se répétait, jusqu'à se bien se l'approprier. Elle prend son courage à deux mains et se lance. Et finalement, c'est lui qui était perturbé et déstabilisé. Et finit par dire oui, tu peux sortir pour ces choses-là. Elle avait gagné. C'était minime. Mais il y a toujours un début pour tout. On ne doit pas accepter, on ne doit pas accepter qu'on se mêle de nos affaires. Je sais que ce n'est pas évident pour toutes les femmes, car les féminicides sont toujours là pour nous le rappeler. On a le droit de s'habiller comme on veut. Si je porte une robe ou une jupe, c'est parce que j'en ai envie. Ce n'est pas une invitation. On a le droit de manger et de boire ce que l'on veut. On a le droit d'étudier, on a le droit de travailler. On a le droit de rêver et de réaliser nos rêves. On a tout simplement le droit de vivre nos vies comme bon nous semble. Le patriarcat est un système qui donne du pouvoir aux hommes dès leur naissance. De petits déjà. Je me demandais pourquoi petit garçon dans mon village. Handicapés noirs. Si on n'est pas capable dans le processus de libération de l'Algérie, ça ne marchera pas. Ça sera une Des femmes sans conviction et fortes. Des femmes ont du talent. Des femmes sont déterminées et ont une capacité de résistance incroyable. Avec toute la charge mentale, ne destruisez pas. Avec toute la charge mentale qui est posée sur nos épaules. Parce qu'il faut gérer 10 000 choses en même temps. Et avec tout ça, on nous dit que les femmes sont incapables de gérer une entreprise. Hillary Clinton, que je cite, avait dit que les femmes sont le plus grand réservoir de talent qui n'ait jamais vu. Je suis d'accord avec elle. Dans le monde, je ne sais pas combien de pays, 200, 300, il y a seulement 10 pays gouvernés et gérés par des femmes. Ces pays se portent bien, notamment les pays nordiques. Ces pays-là investissent beaucoup dans l'éducation de leurs enfants. Et on sait tous que ça commence par là, par l'éducation. C'est une manifestation. C'est Pour voir. مادام اسكان زمدار كنا نعقل كنا نفسي الناس تسكت سويس la radicalisation. Au bout de 2 ans, 3 ans, aussi. Aussi, les droits des femmes ont été Et personnellement, وش الشيء اللي وش نكونوا نموت في الناس يا اخي كنا déjà نموت ولا شو نقعد نقرا نموت ولا نموت احنا نموت انا استعرض نفسي. On va pas pouvoir recevoir de. Je confirme. Recevoir ceci, un message cette émission tout espoir de la diversité, de l'humanité. Ce sont les fossoyeurs qui sont en train de Chaque génération, chaque génération, يا اخي نزرناك قوة قوة الشعب خسرنا 60 كبار. روح انت في تونس يغادموا، روح انت في في الماروك partout، روح تسني الشهر دوكول يسني في دوكول، روح تسني سلاح دوكول وتبغى انت في الجزائر اركض في les révolutionnaires اللي ديال donne le pouvoir. Donc la légitimité, c'est ils sont illégitimes. C'est un illégitime. L'APN, il est l'héritage de l'AMP. L'AMP, il est l'héritage de révolutionnaires, c'est-à-dire de l'ALN. C'est faux. C'est archi faux. Aujourd'hui, le seul qui est capable de réclamer la légitimité de l'ALN, c'est bien le peuple. C'est les paysans. C'est seuls les paysans qui doivent réclamer la légitimité. Ça veut dire الشعب. الشعب كما تيهضر يقول. الشعب يموت يقول يموت. Il faut avoir manipuler les partis politiques. Les partis c'est les tentacules logiquement. Les géants de la différence. أي مثلا كان من عقل إذا كان خدم في ور نحواج les islamistes تاع الشناقري، ور نحواج les démocrates تاع الشناقري، ور نحواج les nationalistes, les pseudo-nationalistes, parce que les vrais nationalistes تفينيني هاد الشناقري افريد الشعب زرا بغا نبغى نكسر الميزيريا في قرينا، نبغى الخدمة، نبغى ثموثنا تجوج كان ثمورة مدن لا ينبغى تاكي la justice، تاكي la liberté. أم كانت تدلى غاية مثل نعيا في السلمية ياكي. Merci. Non, non, اسمح لي, mon frère, non, اسمح لي, hey, s'il vous plaît, non, non, s'il vous plaît, s'il vous plaît, on essaye. Non, mon frère, qu'il y ait une liste, déjà, nous a. Non, mais pas 2 secondes. Non, tout est important. اسمح لي, mon frère, on apprend. Si vous voulez prendre la. Pardon. Écoutez, après on va me dire, il n'y a pas de souci. Incroyable. Mais une minute. Hein. J'ai pas envie d'arrêter le. اجمدنا رجع اجمدنا اجي قالوا كلنا pas besoin de سلميه كانت la solution ما ولا شغل. Mais c'est là où beaucoup de gens ont eu des. Écoutez, c'est un débat. On aurait pu au départ faire un débat. Mais il n'y a pas de souci. On est tolérant. Non, il y a la tolérance, mais ne prends pas. Non, non, voilà, ça, parce qu'il y a d'autres personnes et on nous a dit que, etc. Donc on respecte la liste. Ça, merci. Bon, pour te répondre à ta question, normalement il ne fallait pas pour laisser les gens parler. Au moins, on va occuper des wilayas, on va occuper des daïras. أمكن un chef de daïra qui n'a aucune légitimité يعمر يفوت في الشعب، هذا يحكم المير، المير فيه يفوت في الشعب. Donc on va occuper les daïras, on va occuper les wilayas, on va occuper les verdans. اي الجزائر روح هكا تقيم هذه الجزائر tout le temps. Chaque la région s'occupe les daïras ينس. Les daïras déjà ils sont illégitimes. وليش انت كل دايره ياك بس عندك aucune importance في ال système ancestral ناكنيا نكوني نكري التجمع ذي تحكمن نسعى la démocratie ادخل les démocrates, on n'a aucune leçon à recevoir. Donc on va occuper les daïras, on va occuper les aéroports, on va occuper les usines. اتصل شغل كلام تسعة des intellectuels راه ديفكن les idées، راه ديفكن ce qu'on appelle, il faut une réflexion. تسعة des intellectuels راه يخدمني ويا mais ماشي des organisations internationales اكيا ومو تفك امريكان كيسقر l'agrément هذا وين جا كاتاليا دي شونجيليزيون راه يهضرنا في الجزائر ديال اخوي. Ah, ça reste toujours des propositions. Ça reste toujours des propositions peut-être hypothétiques. L'idéal, il y a une réalité entre l'idéal et la réalité, il y a un écart. Il y a un écart. Nul n'a le droit de spéculer. Ça, c'est mon avis. Hein. Justement, comme je disais, responsable des responsables, parce qu'en fait, Oui, Nadir, سامحني, Nadir, سامحني. Des gens, Nadir, il va prendre la parole sur la liste. Des gens justement, parce qu'en fait, ce pouvoir mafieux, السلام عليكم. Dans ces secteurs, أزول فلاون. plus dangereux. Parce qu'en fait, آه. On est la journée des personnes en difficulté physique ou mentale. Et Dieu sait combien souffre cette couche, surtout en Algérie, donc il ne faut pas qu'on les oublie. Avant de vous parler sur ce que je veux vous parler aujourd'hui, الخاوة, ça me fait toujours, chaque dimanche, ça me fait mal de voir le stand de l'E. Il y a un stand, il y a un stand à côté, الخاوة. C'est des gens qui ramènent des gâteaux de chez eux, du café, et ils proposent aux gens de boire un café et de donner la pièce pour les donner aux familles des otages en Algérie. Donc chaque dimanche, je les vois, ça me fait de la peine parce qu'il y a encore des otages en Algérie. Donc ceux qui peuvent boire un café en face, donner la pièce, ça va aider des otages en Algérie. Deuxième des choses, الخاوة, c'est normal de voir ce qu'on voit ici. Chacun pose la question à l'autre. Et ça s'appelle des mécanismes. Tout le monde essaye de donner son avis. C'est normal. Mais moi, je vais vous parler d'autre chose. De ce pouvoir. Je vais parler de ce pouvoir. Je ne parle pas de toi. Je ne parle pas de toi, mon frère. Que tu sois islamiste, anti-islamiste, démocrate. On est tous des démocrates. On est tous des démocrates. On doit lutter pour l'instauration d'un état de droit. Et l'état de droit va être le chef des démocrates, des islamistes, des militaires, des criminels. Il n'y a que la loi qui va être appliquée. هذا le pouvoir يا الخاوة il a trouvé un moyen pour essayer encore une fois de déstabiliser le peuple qui est uni. Ce peuple, il est uni et pour essayer de le déstabiliser, ils nous ont pondu des élections, يا الخاوة. Et les diables, parce que c'est des diables, hein, de les diables, ils essayent de occuper le peuple à parler si ce futur maire est bon ou pas bon et oublier les généraux. Donc, الشعب, il va répondre avec une seule chose: ما كانش انتخابات مع العصابات، ما كانش انتخابات مع العصابات، ما كانش انتخابات مع العصابات، ما كانش انتخابات، ما كانش انتخابات، ما كانش انتخابات، ما كانش انتخابات. Et pour cela, انا j'ai aucune information من حتى militaire يجيب لي les informations, mais tout le monde هنا analyse. Il faut respecter ce peuple. Ce peuple, يا الخاوة, il a évité une guerre civile, il a évité que l'Algérie plonge dans le sang, que l'Algérie plonge dans la pagaille. C'est grâce à ce peuple اللي راهو في البلاد. حنا هنا كي نجيو هنا ما عندنا حتى مزيه. C'est une balade de dimanche. واحد ما عنده مزيه هنا. C'est une balade de dimanche. هاد الشعب, c'est lui qui porte l'Algérie. Et on doit le respecter. Et je lance un appel à tous ceux qui veulent négocier avec le pouvoir. الشعب قال لكم le problème de ce pays, c'est pas le nom du président. Qu'il s'appelle Bouteflika, qu'il s'appelle Tebboune, qu'il s'appelle futur président, et ils se sont appelés avant eux, et le crime est resté crime de 57 jusqu'à aujourd'hui. Ceux qui vous disent que la solution, elle est dans la démission de Tebboune, ils n'ont rien compris à ce que veut le peuple. Parce que Tebboune n'est qu'une facette, n'est qu'une facette, يا الخاوة. Ceux qui décident في البلاد, c'est les généraux. Et on a vu le résultat. On le voit. راكم كاع هنا منفيين، رانا كاع منفيين من بلادنا. Ceux qui décident, c'est les généraux. Le peuple ne rentrera jamais sans. Récupérer le pouvoir au peuple. On n'en a rien à faire du nom du président. Ceux qui vous disent la solution, c'est que Tebboune démissionne, on envoie quelques-uns discuter avec qui? C'est simple يا الخوا، هذاك الشعب اللي هو في البلاد, il sait à quel moment présenter des représentants. Je pense qu'on les connaît toujours pas et on veut pas que الشعب يعطي اللي عندهم المصداقية parce que هاد الشعب يا الخوا, il a donné Boudiaf. Qu'est-ce qu'ils lui ont fait, ces généraux? Il est sous terre. Donc quel que soit celui qu'on va donner à ces généraux, ou ils vont l'acheter, ou ils vont le tuer, ou ils vont le faire taire. Donc une seule chose. Le jour où on verra que cette institution militaire arrête d'utiliser le téléphone, et ça c'est facile à voir, c'est facile à voir, il faut juste suivre les jugements que cette injustice rend tous les jours. Le jour où on verra que le juge est libre, الشعب يحس بلي هذاك le juge il est libre et qu'il est au-dessus des militaires. هذاك نهار الله يبارك, on a 40 millions d'Algériens, on a des centaines qui peuvent représenter le peuple et le Hirak. Donc je vais finir avec ça, يا الخوا. Ils veulent nous mettre dans une sphère وين نهضروا غير شكون المليح، شكون le député اللي مليح، وعلى بالنا كلش ملعوب d'avance. ما كانش حوارات مع العصابات، ما كانش انتخابات مع العصابات. Les deux, seul mot d'ordre يا الخوا. Et pour finir, je finis avec un slogan: les généraux à la poubelle والجزائر تدي الاستقلال. Les généraux à la poubelle والجزائر تدي الاستقلال. يعطيكم الصحة الخوا، merci. صحة صحة نادر، merci beaucoup. سامحونا. Saïd, mon frère. Saïd Aknin, il est prié de venir pour parler. On donne toujours le meilleur de nous-mêmes. Ici, je pense, dans toutes les agoras aussi, mais là, en tant que collectif et membre de ce collectif, on sert le Hirak, on ne se sert pas de lui, on sert le Hirak, on donne le meilleur de nous-mêmes. On est là du matin jusqu'au soir et toute la semaine, on travaille pour. On n'a rien, on n'a pas d'intérêt, on n'a rien, on sert le Hirak. صح سعيد، سامحني. De notre espoir. أيثماثن ذيستماثين أزول فلاون. Mes frères, mes sœurs, bonjour tout le monde. Plus ce système, il dit et il fait en sorte d'en finir avec notre révolution, plus elle se fortifie et elle se consolide et elle prouve qu'elle est dans une dynamique irréversible, celle de la libération du peuple et de la patrie. Plus ils essayent de trouver, car nous sommes dans un carrefour. Et le carrefour en arabe, il y a certains qui l'appellent ملتقى الطرق, il y a d'autres qui l'appellent مفترق الطرق. إذا هذا النظام, ce système, il veut faire en sorte que ملتقى الطرق soit مفترق الطرقات. Donc c'est l'espace, le temps, le moment où nous allons nous séparer. Pourquoi? Parce que cette dynamique révolutionnaire n'a de sens que si elle est dans l'union. Mais l'union n'exclut en rien la divergence, la diversité. La divergence et la diversité font notre richesse. Il est vrai que nous sommes divers et encore heureux qu'on ne soit pas unanime, sinon ça va être ennuyeux. Et qu'on soit divers. Et d'ailleurs, l'Algérie de demain, elle va consacrer la diversité, toutes les diversités, la diversité d'opinion, la diversité d'appartenance. Mais il y a des séquences historiques. Ces séquences historiques qu'il faut savoir conjuguer autant qu'il faut. Sommes-nous dans une séquence historique où il faut s'affirmer en tant que soi, ou nous sommes dans une séquence historique où il faut offrir soi au pays et offrir soi à la patrie? Je crois que nous sommes dans une séquence historique, comme le peuple algérien, il l'a prouvé depuis maintenant plus de 2 ans, que nous sommes dans une séquence historique du sacrifice et pourquoi pas du sacrifice suprême. Nous sommes dans une séquence historique, il faut savoir encaisser et ne pas parler. Où il faut savoir aussi se faire agresser et non pas répondre. Bravo à la jeunesse algérienne, bravo aux journalistes algériens, bravo aux Algériennes et aux Algériens qui font de la سلمية un modèle mondial aujourd'hui. Et d'ici, nous soutenons tous les peuples à travers le monde qui luttent pour se libérer, qui luttent pour la démocratie, qui veulent s'en défaire des tentacules des dictatures, des militaires, de la mafia et de leur connivence à l'étranger. Chers frères, chères sœurs, le système est partant. Il donne des signaux non pas simplement de fébrilité, il donne des signaux d'agonie. Et si vous vous rappelez bien, à juste une image, l'agonie, c'est au moment de l'agonie qu'on veut s'accrocher à la vie. وين يبي وسيف هذه الطفولة في رصيف. Celui qui est porté par l'avalanche va s'accrocher même à un cactus. Et c'est pour cette raison qu'ils essayent d'inséminer dans notre révolution. Les بلطاجية qui ont agressé des journalistes d'ici, de la place de la République, nous disons à nos frères et nos sœurs journalistes, vous avez notre respect, vous avez notre soutien, vous avez notre amour, vous avez notre loyauté. Et un journaliste qui est agressé, c'est tous les Algériens et de toutes les Algériennes qui sont agressés. Et je dis bien, je vais y aller encore plus loin. Un journaliste, ce n'est pas toujours celui qui va dire ce qui va me plaire. Un journaliste, ce n'est pas toujours celui qui va dire : « Je suis charmant, je suis beau, je suis élégant, j'ai du savoir, de la conviction. » Un journaliste, c'est celui qui saura m'apporter de la critique positive en disant que j'ai des limites, en disant que je ne suis pas le plus beau, en disant que je ne suis pas le plus charmant. Le journaliste, c'est celui qui va mettre en lumière nos insuffisances et à nous tous d'avoir de l'intelligence pour pouvoir nous améliorer, progresser, car notre éducation, nous l'avons eue à travers nos parents. Notre éducation sociale, nous l'avons eue à travers l'environnement et l'école. Nos parents, nos amis, nos villages, nos douars. الدشرة ديالي هي اللي رباتني وانا نفتخر بانتمائي للدشرة وتربية الدشرة ما تشوفوهاش في النشرة، ذكاء الدشرة ما تشوفوش في النشرة، وصمود الدشرة ما تشوفوش في النشرة. La différence qu'il y a entre une presse aux ordres et une presse populaire, c'est dans le véhicule de la réalité et des vérités. Donc, aujourd'hui, nous allons tous ensemble ici, tous ensemble. Je vais peut-être vous forcer à un exercice difficile. C'est celui d'écouter la lettre de l'Agence nationale algérienne qu'elle a adressée après le vendredi 108. Et nous allons faire une lecture critique. Vous allez voir comment que ce régime, il ment comme il respire. Et aujourd'hui, c'est la journée mondiale de ceux qui ont des besoins spécifiques. Les besoins spécifiques, quand un ministre de Moudjahidine maintenu en poste se fait soigner en Espagne avec 2000 euros de jour, nos frères et nos sœurs qui ont des besoins spécifiques continuent à toucher 4000 dinars. Ce n'est même pas de quoi payer un loyer. Et ça, c'est l'Algérie de Tebboune, l'Algérie de Chengriha. L'Algérie de Toufik, l'Algérie de Nezzar, l'Algérie des généraux. Mais l'Algérie du peuple, c'est celle de la solidarité et celle de l'union. Dans cette في برقية وكالة الأنباء الجزائرية ماذا كتبوا؟ خرج العديد من المواطنين اليوم الجمعة في مسيرات سلمية بالجزائر العاصمة وبعض الولايات. كانت الأقل مشاركة. Regardez le FNA, comment qu'il s'introduit. يا الكذابين يا السراقين. Votre mensonge, il va être écouté à travers le monde. مشاركة مقارنة بالجمعيات السابقة جددوا فيها مطالبهم بمواصلة التغيير حسب ما لاحظه صحافي الوكالة الجزائرية. ما خرجناش باش نواصلوا التغيير، خرجنا من أجل القطيعة مع هذا النظام، خرجنا من أجل الاستقلال، خرجنا من أجل الحرية. يا الكذابين، يا صحافة العار. وفي الجزائر العاصمة أشهد الفضاء المحاذي للبريد المركزي تجمعا للمواطنين رفعوا فيه شعارات من بينها مواصلة التغيير. واش مواصل؟ هل رأيتم شعارا مواصلة التغيير؟ Est-ce que vous avez vu un slogan pour la continuité du changement? Est-ce que vous l'avez vu? Ils vivent dans une autre planète. Peut-être كاين في حيت ولا Club des Lapins ولا ما عرف شو ولا المرادية ولا في دار تبون ولا في الكوزينة تاع شنقريحة ولا في les toilettes تاع توفيق بالك كاين هذا الشعار، ولكن في شوارع الجزائريين والجزائريات كاين شعار جزائر مدنية ماشي عسكرية، كاين شعار مخابرات إرهابية تسقط الطغمة العسكرية، كاين بلاد بلادنا ونديروا راينا، كاين جزائر حرة ديمقراطية، كاين الأخوة، كاين الاتحاد. هذا واش كاين في شوارع العاصمة، ما كاش مواصلة التغيير. إذا سلام يما. إذا أخواني أخواتي، هذا النظام راه في طريق، في خريطة الطريق ديالو. خريطة الطريق بدات بالمقبور، بالانتخابات، هذه المسخريات نتاع الرخاصيات، ثم أول نوفمبر. وفي أول نوفمبر نتذكر جميعا بأن في فرانس 24 le 31 اكتوبر تبون خرج مع الصحفي تاع فرانس 24. اذا ما تلعبوها لناش بان فرانس 24 راه عندكم مشاكل مع فرانس 24 باش تلعبوا على الوتيره تاع الحرب التحريريه. ما عندكمش مشاكل. كاين ماكرون قال باللي الرئيس ديالكم عنده الشجاعه، قال باللي il est courageux، donc ما تلعبوهاش لنا يا بالحمر، يا بالحمر، بالحمر. ما كاش مناورات مع الشعب الجزائري، ما تلعبش مع الشعب الجزائري يا بالحمر، يا les chiffons تاع les généraux، يا اللي خرج باللي الجاليه نحيو لها الجنسيه. واش من الجنسيه اللي تنحيو لنا؟ الجنسيه اللي عطى لها لي العربي بن مهيدي يجي واحد كيما شنقريحه ينحيها ليه. الجنسيه اللي عطاها لي عبان رمضان يجي تبون ينحيها ليه. الجنسيه اللي عطات لها لي فاطمه السومر يجي واحد الخرده تاع الجنرالات ينحيها ليه. تنحوا لي انتم الجنسيه. ما تخوفوناش بالجنسيه، احنا رباتنا الوطنيه يا القتالين يا السراقين. اذا الشعب الجزائري والبعض يستهزئ منه قال مخابرات ارهابيه، ومن بعد البعض حب يقول لنا باللي واش معناته الشعار هذا les services de renseignement, l'institution. المخابرات ليست مؤسسه وانما c'est un département. Dans une institution qui s'appelle l'armée. C'est pas une institution. La deuxième des choses, الشعب الجزائري ما كانش العسكر، ما عندناش من المشكل مع les soldats. On n'a pas de problème avec l'institution militaire. L'institution militaire, c'est l'institution du peuple. Par contre, le commandement, il a trahi l'institution. Il a trahi le peuple, il a trahi l'Algérie, il a trahi la mémoire, il a trahi l'histoire et il veut compromettre l'avenir. هذا هو المافيا العسكرية. المافيا العسكرية، أنا قلتها la semaine passée, ils n'ont qu'à nous mettre à rendre public leurs avoirs et les avoirs de leurs enfants. Général sucre, général café, général prostitution, général carrière, général, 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 général. هذه هي المافيا العسكرية. ما نهضروش على فيما يخص الجنود، الجيش والشعب خاوة خاوة والقيادة مع الخونة. فيما يخص الجنود، الجيش والشعب خاوة خاوة والقيادة مع الخونة، ما تلعبوهاش. Donc il y a certains, ils nous disent: il n'y aurait pas de changement sans l'accompagnement de l'armée. Nous, on leur répond: il n'y aura pas de changement sans le peuple. C'est le peuple qui est le changement. Ce n'est ni l'armée, ce n'est ni autre chose. Et chacun doit avoir sa place. Bien sûr que si demain ils font une déclaration solennelle, s'excusant du peuple, libérant tous les détenus, décidant de dissoudre le FLN, le RND, leurs institutions, et puis par la suite, ils vont faire une déclaration solennelle, comme quoi la négociation est ouverte pour rendre les clés au peuple, qui va être contre? Qui va être contre? Mais pour le moment, حوار مع هذا النظام، كما قال حسين آيت احمد الله يرحمه، هو حوار الذئب مع ذيله. C'est le dialogue du loup avec sa queue. Donc nous disons، كما قالها الشعب الجزائري، رغم أن هناك البعض يحلل ويحرم الحوار والمفاوضات ويعطي تأشيرات للبعض كأنهم مقاومين والآخر ليسوا بمقاومين، نقول لهم: لسنا في عهد التحليل والتحريم، إننا في عهد المواطنة وفي عهد الحريات وفي عهد النزاهة وفي عهد احترام الشعب الجزائري. Il n'y a rien qui va se faire derrière le peuple algérien. Et il n'y a pas d'autorité qui aura les capacités, encore moins la légitimité, de donner des visas à certains pour dire: آه هما من المعارضين. اللي يتحاور مع هذا النظام en cachette، شكون؟ Ils ont consulté qui? Ils ont consulté du peuple? Ils n'ont pas consulté le peuple. هناك البعض يقولوا لنا: il faut que Tebboune démissionne. Est-ce qu'il a le courage de démissionner? تبون ما يقدرش. Il ne peut pas démissionner. تبون c'est une marionnette. اذا نقولوا حنايا: يا الجنرالات، نحيو تبون. Voici comment qu'il faut poser les problématiques. Ce n'est pas يا تبون يستقل. تبون ما عندوش حتى حرية. Il n'a même pas la liberté de la couleur de son costume et encore moins de ses chaussettes. Et là ailleurs, je n'en sais absolument rien. Donc quelle liberté il a, Tebboune? Tebboune, c'est une petite marionnette entre les mains des généraux. يا الجنرالات، نحيو تبون ديالكم. Voici comment qu'il faudrait se dire et non pas y aller dans une région et de dire: يا تبون démissionner. De quelle démission il va avoir? Pourquoi il va démissionner? Est-il libre de démissionner? Quel levier il a? Tebboune, c'est une marionnette entre les généraux. إذا الوكالة الجزائرية اللي حبيت تفرق بين الشمال والجنوب، اللي حب تفرق. Et d'ailleurs, dans ce communiqué, ils parlent et ils disent il y a qu'Alger, Tizi Ouzou. Bouira, Boumerdès. Ça veut dire quoi? Ils veulent faire des frontières au Hirak. Notre révolution, elle est nationale. Elle est dans l'union, elle est dans la fraternité, elle est dans nos forces, elle est dans la سلمية. Donc on est un instant dans une phase historique où ce système est comme un fruit pourri sur un arbre. Il suffit de changer l'arbre pour qu'il tombe. Il ne reste plus rien. Mais entre-temps, ils essaient de se maintenir. Ils essaient de se maintenir par quel levier? D'abord, il y a leur feuille de route qui va leur servir de recruter les clientèles. Mais il n'y a pas que ça. La deuxième des choses, ils font tout pour nous diviser. Tout pour nous diviser. Et là, ils veulent transformer notre سلمية à la violence. Donc le peuple algérien, il leur répond. Et bravo au peuple algérien qui est en Algérie, qui ne rentre pas dans la violence, qui ne veut pas la division, qui est uni, باش يرحلوا كاع، باش يتنحوا كاع. تحيا الجزائر وتحيا الشعب الجزائري. ديمقراطية جزائر. إذا أخواني أخواتي، mes frères, mes sœurs, le peuple algérien est en train, merci beaucoup mon frère, le peuple algérien est en train d'impulser une dynamique mondiale. Nous avons vu le Sénégal, la profondeur historique de l'Algérie, l'Afrique aux Africains, l'Afrique aux Africains, l'Afrique aux Africains. Macron, il a compris, l'Afrique aux Africains et l'heure de l'Afrique, le berceau de l'humanité est arrivé. Le deuxième élément, l'Afrique du Nord, l'Algérie, la Tunisie, le Maroc, la Libye et d'autres pays. Nous sommes un seul peuple et nous devons construire une intégration régionale avec laquelle nous allons faire face à l'Union européenne. Voici de quoi a peur l'Occident et pourquoi qu'ils n'aiment pas notre révolution. Notre révolution, elle est d'émanation. Elle est d'émanation. On ne peut pas l'attribuer à une partie du peuple contre une autre. On ne peut pas l'attribuer à une idéologie contre une autre. C'est un peuple qui lutte pour l'autodétermination. C'est un peuple qui lutte pour un État de droit, de justice, d'équité, d'égalité. Et on n'a pas peur de le dire. Le sentiment positif, la démocratie, les libertés ne sont la propriété de personne. ما كاش واحد يحتكر لا الحريات ولا الديمقراطية. الحريات والديمقراطية هي ملك الشعب الجزائري، ولكن ما كاش واحد يحتكر الإسلام. الدولة المدنية التي نريد أن نبنيها لا تكون إسلاموية ولا ضد الإسلام، ولا تكون عسكرية ولا ضد العسكر. قال حسين آيت أحمد: ni État policier, ni république intégriste. Donc, y compris cette aspiration du peuple, y compris la sécularisation, y compris l'égalité homme-femme. On n'est pas compliqué. Le peuple algérien, il les porte, mais sans diviser la révolution, sans nous diviser, sans insulter, sans pourquoi. L'Algérie est en train de récupérer sa place dans le concert de la nation. Elle fut le grenier de l'Europe, quand aujourd'hui elle importe 90% des produits transformés. Elle importe plus de 30% de produits agricoles. Il y a plus de 50% de jeunes au chômage. Il y a plus de 5 millions de retraités au chômage. Il y a plus de 2 millions de ceux qui ont des besoins spécifiques, qui vivent la misère. Voici vers quoi a conduit ce système l'Algérie. Et entre-temps, certains nous disent كي تقولوا مافيا عسكرية, c'est l'institution. Mais quelle pauvreté de l'esprit! Si vous voulez aller aux élections, s'il y a l'appel de la mangeoire, s'il y a du foin, allez-y prendre votre foin. Mais ne dénigrez